Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala al-musannif wa minkum amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aqabatul awaiq, aqabatul awaiq. Wa yahtaju ila qat'iha bi arba'ati umur. At-tajarrudu anid dunya wa tafarrudu anil khalqi wal muhawalatu masyaitan wa hum yasbi. Dhâddhi ujina orèng nyarè jhâlân bhendher nèka. Samponna abâ' lebur alako bhâghus. Nèka ujian bhâkal dâteng. Ujian nomer sèttong, sampèyan kodhu sebbhit, kodhu ta' andi' dhunnya. Sè maksod ta' andi' dhunnya neng atè. Ta' mandhâr dhunnya nèka sabâ' ka atè. Ghâremma dhunnya, dhunnya nèka sabâ' è tana, sabâ' è tabu', nèka neng dhunnya. Dhâddhi, mon sala nyabâ', ta' senneng sampèyan odi'. Dhunnya nèka kennengnganna sabâ' è tana, jhâ' sabâ' neng atè dhunnya. Sabâ' è tabu' nèka dhunnya. Jhâ' sabâ' ka atè dhunnya. Dhâddhi, dhunnya nèka lamon èsabâ' ka atè, sampèyan ta' senneng odi'. Rata-rata manossa odi' neng alam dhunnya, pas èsabâ'i kabbhi. È tabu' sabâ'i dhunnya, neng atè sabâ'i dhunnya. Kita nyaman odi' manossa. Jhâ' sala paham sampèyan, bânnè ta' andi' ka dhunnya. Dhunnya sarè kabbhiyâghi, èsabâ' ka tempat sè bhendher, mongghu Allah Ta'ala. Nèka cara. Lè orèng-orèng sè ta' ngartè, iyâ ta' ngartè cara. Awirid ta' mampu soro jhâ' parè buru ka dhunnya. Mungkin stres ini ya. Iyâ ta' tao neng-kennengnganna. Dhâddhi sampèyan jhâ' sala artè, jhâ' sala paham. Dhunnya sabâ' è tana, sabâ' è tabu'. Mon èsabâ' ka atè, rosak. Padâ bân sampèyan ngobus sapè, jhâ' pakan èbelli, ngoying-ngoyingan, pakanè rebbhâ. Dhâddhi pakanna tabu' nèka ca' Madhurâna nasè', jhâjhân, nèka pakanna. Dhâddhi pakanna bhârâng kasar, sampèyan jhâ' sabâ', jhâ' pakannaghi ka bhârâng alus, calaka sampèyan. Manossa sè la ta' ngartè carana makan nèka. Mungkin ta' lem nyaman ghânèka odi'. Iyâ, lampu ta' nyaman, lebbi neng akhèrat. Dhâddhi, kasimpulan dhâbuna Imam Ghazali nèka, bhâdhân kasar nèka èpakanè nasè', jhuko', aèng, bân jhâjhân. Nèka tempat. Itu èkamaè tabu'. Mon atè otabâ erroh jhâ' pakanè nasè' bân jhâjhân. Dâ' napa pakanna? Shalawat bân samacemma. Dhunnya sanèka ghi sampèyan. Ajhâr sampèyan, apraktek. Dhâddhi atè jhâ' bherri' sakalè sampèyan mèkkèr dhunnya. Jhâ' bherri' kennengngan kaangghuy mèkkèr dhunnya atè. Kalako bhâi mon dhunnya, mon terro sennengnga sampèyan. Dhâddhi dugas erroh nèka èpakanè sè bhârâng alos. Bhârâng alos, kabhâghusân nèka ta' paddhâng. Erroh kan ta' paddhâng kèya. Dhâddhi sesuai. Erroh nèka ta' èpaddhângaghi bi' Allah Ta'ala. Kabhâghusân ta' èkanalè. Dhâddhi dâpa' duwâ' masalah pakan. Dhâddhi sampèyan èpakanè dhunnya, erroh iyâ rosak. Sè maksod erroh èpakanè dhunnya, neng-enneng mèkkèr dhunnya, jhâ' bherri' kennengngan mèkkèr dhunnya. Mon terro sennengnga. Selalu hubungaghi ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, latè. Nèka cara. Dhunnya sarè kabbhi ghânèka, pacakan nyarè dhunnya. Kèng jhâ' sabâ' ka atè. Tempataghi ka tempat. Yâ, sampèyan mon pon bisa erroh èpakanè, pakan jhâ' pakan erroh bhârâng bhâghus. Sadhâjâ dhunnya sampèyan bisa nempataghi ka tempat sè bhâghus. Bhuwân nempataghi dhunnya ka tempat sè bhâghus, sampèyan senneng neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Jhâ' sala paham, bi' tandhâ ka dhunnya iku sala. Orèng mon neng alam dhunnya, mon tandhâ ka dhunnya kan ta' maso' akal. Ta' maso' akal. Dhâddhi nèka, dhunnya nèka kennengnganna nèng tabu'. Kabhâghusân nèka kennengnganna nèng Allah. Jhâ' campur nèka. Cara jhâ' mèkkèr dhunnya. Kalako dhunnya. Nèka cara terros nèka samponna sampèyan lebur alako bhâghus. Cara malaèn. Nomor dua, manossa saalam dhunnya jhâ' paso'aghi, jhâ' paso'aghi ka rohiyah. Sabâ' tabu'. Ya, manossa nèka ta' maso' dhunnya. Oca'an manossa nèka dhunnya. Alamma manossa nèka dhunnya. Jhâ' sabâ' ka atèna, yâ sabâ' ka tabu'. Masa nèka. Mon sabâ' ka atèna, kan èkoca'è dhunnya, èkoca'è orèng kan pegghel. Mon sabâ' ka tabu', enten ta' pegghel, kan? Bâ' cara nyabâ' nèka sampèyan kodhu ajhâr. Bâ' dimma cara nyabâ'? Cara nyabâ' sè segghut èterrangaghi karo di ghulâ. Lèma' macem modhâlla mon terro bisa nyabâ' sampèyan. Niyat sè onèng, alakoè kana parènta, nyo'on syafaat, nyo'on partolongan, nyala'aghi abâ'. Bisa sampèyan nyabâ', mon ta' sanèka ta' bisa, ècampor adhu. Dhunnya èpaso'aghi ka atè. Amalan, dhunnya èpaso'aghi ka, paso' ka atè kabbhi, ta' èpabâng-èbâng. Dhunnya èpaso'aghi ka atè, amal bhâghus èpaso'aghi ka atè, kalbu kènè' sanèka. Jadi, berikan dengan Nabi kabbhi. Jadi, praktek nga' nèka sampèyan. Ka padâ ngalako, kèng jhâ' ngènga'è dhunnya. Ngènga'è Ghustè Nabbhi. Napa manfaatna ngènga'è dhunnya? Jhâ' sombong sakalè. Jhâ' sè bâdâ manfaatna ngènga'è lanjhâng. Ta' kèra tamba bânnya', ta' kèra tamba ngorang, èpaghun. Èkènga'è, ta' èkènga'è, mon dhunnya èpaghun. Memang sè maksud paghun. Bâgiyânna sampèyan sè pon ètantowaghi Allah Ta'ala sè dâpa'. Iyâ ta' ghellem sadar orèng ghânèka, iyâ ta' ghellem bisa. Dhâddhi, pangalemma orèng nèka dhunnya, nyalèna orèng nèka dhunnya, jhâ' paso'aghi ka atè, paso'aghi ka tabu', kan noro' isi, Ustaz. Mon bisa buat tabu'. Buktèyaghi ta' oḍi'. Tapè bhender sè ta' nyabâ' ka atè, lagi mani koca'è orèng, panyellep. Jadi, mon abhâreng partolongan Allah Ta'ala bisa. Iyâ, mon ta' bhâreng, mon ta' ètolong Allah Ta'ala, ta' kèra bisa sè apa. Dhâddhi, torè jhâ' bâmbu nyo'on syafaat bân partolongan. Bisa. Pangaterro patèngghi kaangghuy bhender sanèka. Orèng sè ta' nemmo sennengnga ibâdâ, karo kan tadâ' sè ngabâi. Ta' andi' pangaterro kaangghuy sennengnga ibâdâ. Ta' andi'. Ta' ngèdhing bhertha jhâ' ibâdâ, sennengnga ibâdâ nèka lebbi senneng ètèmbhâng dhunnya bân essè. Ta' ngèdhing bhertha jhâ' ghânèka. Dhâddhi, ngabâlâ mon ghellâ' ghânèka. Dhâddhi, maghellâ'ân mator madhurâ ka Allah Ta'ala. Patèngghi pangaterro. Abdhina Pangèran pacinta'aghi ka ajunan bân ka utusanna ajunan. Kalowarga ana' poto. Pasebbhut mator sanèka. Akhèrra parènggi marè oḍi' kan sanèka. Dhâddhi, dhunnya sè paḍḍhâng nèka jhâ' paso'aghi ka atè. Tamaso' oca'an manossa bân samacem jhâ' paso'aghi ka atè, iyâ. Nomer duwâ', nomer tello', jhâ' noro' ghulina sètan. Dhâddhi, sè maksod, nyo'on parlindhungan jhâ' bâmbu ka Allah Ta'ala. Jhâ' bâmbu. Jhâ' bâmbu nyo'on parlindhungan dhâri sètan. Sè terakhir nè nafsu, nafsu sè bâdâ è abâ' nèka rèpot. Selama nafsu sè tello' bâdâ è abâ' nè rèpot. Palèng rèpot, rèpot. Napa nafsu sè tello', nafsu jhubâ' sè bâdâ è manossa? Nafsu amarah. Nafsu amarah nè ta' lebur sakalè ka kabâ' bisa. Lo' sè padâ malolo dhunnya. Bânnya' orèng la nafsu amarah. Bâri' apa, rè? Cekka'. Pas nomer duwâ', sè ta' bisa bâdâ è abâ' polè, sè ta' ghellem èlang, nafsu lawwamah. Nafsu lawwamah nèka lakon nyala'aghi orèng. Lakon nyala'aghi orèng, lakon orèng munafik. Nèka sè palèng rèpot. Sè nomer tello' nèka nafsu mulhimah. Nafsu mulhimah nèka, nafsu orèng sè pon nyemma' ka Allah Ta'ala tadâ' buru. Nafsu bisikan, bisikan nèka duwâ', bâdâ bisikan sètan, bâdâ bisikan malaèkat, campur aduk nèka. Mon ta' pangalaman kan ta' onèng sè kamma sè dhâri malaèkat, sè kamma dhâri sètan, kan ta' onèng. Sè nyamaè nafsu mulhimah. Sè nafsu dukon-dukon ka dunia. Penting. Iyâ, ke pondhuk, Pak. Padahal ujian. Dhâddhi, selama bâdâ nafsu sè tello' nèka, maka Allah èpaèlang bi' Allah Ta'ala, rèpot. Iyâ, jhâlân kalowar. Iyâ, mon pertolongan. Akhirnya paèlang tello'. Èghântè'è nafsu mutmainnah. Lè nafsu mutmainnah tenang. Manossa ta' ngèdhing berta jhâ' bâdâ panyakèt tello' nèng abâ'. Ma' ngèdhing berta jhâ' ta' pernah atanya. Ta' pernah mraktèkaghi. Nyanggep biyasa, ghi' pagghun ghi' alhamdulillah. Jadi, uji paèlang sè tello'. Jadi, nafsu nèka sè bâdâ iyâ, ta' bisa cekket sakalèyan, kodhu dibârtahaghi, iyâ. Ta' bisa èparobâr sekaligus, ta' bisa. Kaangghuy jhâu ta' bisa cekka' ghânèka. Dhâddhi, sè ghâmpangan nafsu, nafsu lawwamah, nafsu lawwamah panèka padâ-padâ. Padâ èbuwâng. Kan ta' bisa. Acampor ka dârâ nafsu ghânèka. Èbuwâng kodhu noro' bhender. Bhender maca, ta' osa buwâng, nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Dhu, iyâ, dhu, rèpot nèka. Èngghi orèng kan ta' ngèdhing berta, jhâ' bâdâ tello' panyakèt bâdâ manossa cekka' nèka. Ta' ngèdhing berta. Èngghi ma' ngèdhing berta, jhâ' rèng abâ' ta' pernah mraktèkaghi. Ghun maghun sanèka, tè matè sanèka. Anapa ma' ta' bisa èhidupkan nafsu ghellâ'? Karena jhâ' mola kendaraan ghânèka. Kendaraan. Jadi, la èbuwâng nafsu sè jhubâ', bâri' mah tandhi' nafsu èghântè'è nafsu sè bhâghus, ya Allah. Ghânèka. Dhâddhi, nafsu nèka salanjhângnga ta' pernah ambu sè ngajhâk sala, sajjhân lanjhâng. Jhâ' bâdâ nèng apa? Jhâ' bhung polè, ghilâ kalowar. Nyo'ona syafaat bân pertolongan. Dhâddhi, pon sobbhu sè tello' sampèyan nèka, pon molaè bârâs kè panyakèt sè tello'. Ghi' bâdâ ujian polè. Ujian apa? Empa' macem ujianna. Ujianna empa' sè bhâkal. Sè marè sè tello' sampèyan bhâkal pakadâ', sè empa' kè sè ghi' bhuru karowan. Empa' macem ujian, pon èpakadâ' bi' Pangèran. Bâdâ polè marè ghânèka ghi. Nah, ta' rèpot odi'. Atè pon molaè bersè. Èuji polè bi' Allah Ta'ala. Napa sè empa'? Nomer sèttong rejekkè. Èparèpot rejekkè, ya. Ujian kan? Dâ' na jhâlân kalowar, Pak. Iyâ, pagghun abâli ka sè lèma' macem karo jhâlân kalowar. Pagghun diberi penyesuaian bi' Allah Ta'ala. Nèka kendala. Pas nomer duwâ', kobâtèr, bersifat kobâtèr, nèng abâ'. Kakobâtèr, abâ' tako' calaka'. Nèka pagghun tèbâ ka abâ'. Tapi duwâ' kakobâtèr, anu, sè pertama dhunnya, rejekkè. Nomer duwâ' kobâtèr. Kobâtèr, tako' calaka'. Sè nomer tello', asy-syada'id, ujina. Cem-macem kendala atè. Nomer tello'. Sè nomer empa', cem-macem pastè sè tèbâ ka sampèyan. Itu cem-macem ujian di sini. Tapè sampèyan ta' osa tako', mangkè ponèka bâdâ sè nèka Imam Ghazali, ta' osa mamang, ta' osa kèter, ta' osa tako'. Sè pentèng sampèyan mertahanaghi sè lèma' macem odi' neng alam dhunnya. Sampè' napas terakhir, sadhâjâ ujian sè tèbâ ka sampèyan pastè èberri' kamampuan bi' Allah Ta'ala. Dhâ' manossa èuji èberri' kamampuan kan seolah-olah ta' èuji kan sanèka. Sabhâligghâ mon èuji ta' mampu, ghânèka nyama ujian. Mon èberri' kamampuan ta' napa. Lè kaangghuy mampu ngadhebbhi, pagghun abâli ka sè lèma' macem, la neng pangabdiyân jhâ' bu-ambu sanèka. Kasimpulan odi' nèka. Coma kanjeng prècè-prècè kan sanèka. Simpulan ibu kembangan. Dhâddhi torè, sadhâjâ sè èkalako, jhâ' sampè' kalowar dâri pangabdiyân. Sampèyan malè senneng neng alam dhunnya, malè senneng neng akhèrat. Dhâddhi, pernyataan ini ngorèng ka pangabdiyân kèng lala. Èngghi nèka taon neng jalan dari lesso nèka. Lesso, lesso bunga padâ lesso nèka. Bânnya' sè ta' onèng praktek pangabdiyân, bânnya' sè ta' onèng. Mayu temmo jhâ' bânnya' sè ta' onèng maraktèkaghi pangabdiyân. Mon orèng sè rabu mon pon onèng ka pangabdiyân pas maraktèkaghi. Insyaallah samènggu bâri' mangkèn polè senneng ibâdâ. Pastè sè rabu ini ta' padâ ghulu. Dhâddhi kanyataanna bânnya' orèng ta' onèng pangabdiyân. Buktèna ta' bânnya' orèng senneng ka ibâdâ. Lari kabbhi. Enjâ' ta' lèbât pangabdiyân. Dhâddhi kasimpulan odi' neng alam dhunnya, palèng calaka'-calaka' orèng. Ta' osa paghi' mangkèn bi' kaulâ bân ta' mangkèn. Palèng mellas-mellas. Palèng calaka'-calaka' odi' neng alam dhunnya mangkèn nèko paghi'. Mon pon ta' rejhekkè senneng alako bhâghus. Ta' bisa. Dhâddhi sèra bhâi mon pon ta' rejhekkè senneng alako bhâghus. Sadhâjâ sè apolong ta' senneng. Binè ta' senneng. Rejhekkè ta' senneng nèka. Artèna artè kasar pegghel. Jhâ' ta' senneng. Sabâb sabhâligghâ senneng nèka, sabhâligghâ senneng kan pegghel. Sabhâligghâ pegghel senneng. Ta' osa urus sampèyan. Coba pèkkèr, Pak Los. Nèka sampèyan malènaè iman. Orèng saalam dhunnya, sèra bhâi nèka ta' pandang bulu. Orèng soghi èngghi. Orèng mèskèn èngghi. Orèng bârâs èngghi. Orèng ghâring èngghi. Sè moso èngghi. Dâ-padâ. Mon pon ta' nemmo sennengnga ibâdâ. Padâ napa? Padâ ta' nyaman ghânèka. Nèka bânnya' ta' sadar. Dhâddhi rèng soghi kaya raya, tapè ta' rejhekkè senneng ibâdâ. Ta' kèra nyaman. Ma' sanèka, cè' pegghel karna masè kandi, kalau dhunnya pegghel, ana' pegghel, binè pegghel, nasè' pegghel, jhuko' pegghel. Bhârâng pegghel ya kanta' nikmat. Buktèyaghi la wargane. Nèka mènè cara mikir-mikir di ghulâ, malè anu, malè semangat sanèka odi'. Dhâddhi sabhâligghâ, sampèyan mon rejhekkè senneng ibâdâ, la jhuko' bhujâ senneng. Sè bhujâna karana senneng, dhâddhi sè nikmat. Nèka akal sehat, ètarèma akal sehat. Ta' osa nèngghu kètab, ya. Pastè ghânèka. Dhâddhi, fungsi senneng ibâdâ nèka luar biasa bânnya'. Luar biasa. Jhâ' sè ngacarèta'aghi bilâ kètab ta' moso sè kètab. Bânnya'. Coma di antara nèka. Dhâddhi kasimpulanna, sabhâligghâ, manossa saalam dhunnya. Mon pon èrejhekkè senneng alako bhâghus, dâ' remma apa kabâdâ'ânna pagghun senneng. Èpaghâring, senneng èghâring. Bârâs, senneng èbârâs. Mèskèn, senneng èmèskèn. Soghi, senneng èsoghi. Nèka Islam. Islam nèka ta' ca'-ngoca'è nolè. Nabâdâ. Ngabâlâ sè maso' akal, ètarèma akal sehat. Sanèka Islam. Iyâ, makè aghâma nèka sala nyampayaghi, sè nyampayaghi èkamoso. Masa nèka ngonca'-ngonca'è orèng. Padahal mon semonan orèng. Sala, Ka' Ro. Jhâ' sanèka. Yâ, asal orèng noro' aghâma Islam, pas ta' noro', asal noro' pangajiân, pas ta' noro', jhâ' bân mon semonan ini kirim dulu, Ibu. Jhâ' sanèka. Ditorè sè dâjâ usaha, sè senneng ibadah, dhu. Titi kan ghânèka, Bu. Usaha kaangghuy senneng ibadah, jhâ' lepas dâri pangabdiyân. Pangabdiyân sè terrang sè lèma' macem karo, jhâ' lepas. Pagghun katemmo kasennengngan jhâ'. Coma jârèya manossa nèka kabhuru. Alako mangkèn, pas pènta mangkèn, ghi' ta' bisa. Ghi' mon ghedhâng, woi, palèng ceppet 8 bulân sabuwâ. Mon ceppet, yâ. Kèmon nèka insyaallah ta' sampè' 8 bulân, samènggu molaè selesai pon. Samènggu ta' sabi-tabi. Iyâ, ta' ella orèng sè bânnya' èkabâlâ, aghellâ' ghun. Sè ta' parlo. Sanèka. Dhâddhi kasimpulan odi' neng alam dhunnya. Parèng rajâ paparèng Allah Ta'ala ka manossa. Ta' neng morok dhunnya bân isen, èrèzekèn senneng alako bhâghus. Sanèka dâ' polè. Marè ghân ghânèka pon. Coma manossa kan ta' nyarè kan senneng alako bhâghus. Kita belum ketemu ini. Dhâddhi, nya'-bânnya'an kayakinan manossa saalam dhunnya panèka kabbhi nya'-bânnya'an. Sè masenneng nèka sakompol è kajâbâ dhunnya. Kayakinan. Mon sampèyan andi' kayakinan nga' ghânèka, Fir'aun kodhu maso' dâ'-adâ' ka sowarghâ. Apa masa karokona, kelluna. Ditorè odi' ini selalu jhâ' sala mèkkèr odi', pabhendher cara mèkkèr. Mon pon bhendher cara mèkkèr, senneng marè odi'. Dhâddhi sè mabhendher mèkkèr dâ' remma, awwalla kan senneng ibadah. Dhâddhi orèng sè ta' senneng ibadah, mèkkèr dâ' remma bhâi ta' kèra bhendher mèkkèrra. Lopot pagghun. Masa nèka, mèkkèrra èkobâsa iblis odi', dhâddhi noro' pendapat iblis. Masa nyaman mon sanèka odi'. Dhâddhi, jhâ' bu-ambu usaha tamba senneng ibadah. أقامت الأوراد الأربع، والله تعالى أعلم. رب فاجعله.